أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ketahui olehmu bahwasanya dunia itu seteru bagi Allah, musuh bagi Allah, dan seteru bagi aulianya Allah, dan bahkan seteru bagi segala seterunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka makna dan maksud seteru ini dunia bagi Allah Ta'ala itu bahwasanya dunia memutuskan ia dunia akan jalan kepadanya Allah atas aulianya. Dan dari karena yang demikian itu, tiada menilik Allah kepadanya dunia selama dan saat menjadikan ia Allah akan dunia. Jadi kenyamanan dunia ini sebenarnya hikmatnya Allah meolahakan sagan menyamanakan kita beribadat. Dan jangan sampai kita itu ada masalah dalam kehidupan dunia. Logikanya, saat kita fakir, datang anugerah dan rezeki, nyaman seharusnya beribadat. Tanyaman bejikir, betasbih, sembahyang, mengaji Quran. Nah, kenyamanan dunia itu hikmatnya mempermudah aturannya lawan kegiatan ibadah kita. Tetapi kebanyakan daripada manusia yang pada awalnya kada beisi masalah hidup, ya jar ulun, bahari biasa aja, kada belampu, kada beledeng, biasa aja, santai aja, baju seadanya, biasa aja, kadada masalah. Nah, saat kadada masalah, ya itulah yang dikahandaki. Nah, harusnya benyaman dunia tetap kada bisi masalah. Bahkan harusnya bertambah lagi beribadat nyamannya, lancarnya, harusnya. Tapi faktanya, semakin datang nyaman dalam kehidupan, semakin datang mewah dalam kehidupan dunia, semakin orang yang asalnya dahulu kada merasa beisi masalah, timbul nang kaya merasa beisi masalah. Timbul takutan miskin. Semalam-semalam miskin tu dikawani aja. Semalam-semalam miskin tu biasa-biasa aja. Tapi imbahnya datang dunia, nyaman, mewah, canggih, semakin datang bejurut dalam hidup kita, timbul kita takutan miskin. Aneh jua. Bahkan saking takutannya miskin, kita tambah waktu becari. Becari betambah waktunya. Ya jar ulun lawan Habib, bahari jam 5 sore ampihan dah urang begawi dunia. Tinggal maurusi anak aja lagi nang balum bulik. Mencarii bimbai lawan mencarii ayam. Sepalih mengukur ayam, sepalih mencarii anak. Kena paparak magrib bakumpul di, ujar urang bahari, surau, musalla, langgar, atau masigit sama sakali. Kena diadaakan wadah kadudukan, tuan guru situ bapender rukun wudu, rukun sembahyang, masalah agama tadi pang. Magrib kada bamik-mikan langgar. Lampunya pang tembok aja, paling nyarak strongkeng. Tu paling nyarak tu. Nah, tebakar ganti pulang anunya, apanya tuh, kainnya nih tuh digantung, pina tarang langgar strongkeng. Isa, mbah tu pang bulikan, kadap kampung. Santai aja. Santai banar. Subuh jam 4 ada sudah nang turun ka batang. Baik mandi sunat atau mandi wajib. Begawi. Jam 5 takumpulan. Sekarang karena takutan miskin, jam kerja ditambah sampai tengah malam. Coba pikirakan ikam. Coba pikirakan. Akhirnya sibuk membuat kita kada patuh lagi lawan kula dan keluarga. Kada tadapat lagi lawan kula dan keluarga. Harusnya benyaman dunia, benyaman jua beibadat. Bahari ja sakit, nang ngaran kita tu bisi kuitan diantar ke wadah sepupu. Ni nah anakku ngarannya ini, ada lagi adingnya betiga, kena didapatakan pulang, tekumpul keluarga. Apalagi pulang bila bepengantenan, seminggu tu rami sudah bericau. Sikung bawa pisang, sikung bawa anu tungkol, sikung bawa iwak, sikung bawa baras. Ka nama pengantenan ni kada tahu kisah. Rami, oh, mana sepupu, mana marina. Kenapa? Mereka hidupnya, hati mereka bahari itu handak cukup haja. Sekarang masuk racun dunia, handak sugih lawan handak mewah. Nah, ini belainnya. Belainnya hati wayahini. Lalu gara-gara handak sugih, banyak bisi duit, handak mewah, bisi harta. Sampai jam 12, jam 1 masih bacari dunia lagi. Bahkan kadang-kadang laki lawan bini ni untung-untungan hari Sabtu, hari Minggu bedapat. Tu untung-untungan. Mun sama-sama kada haur, hanyar bedapat. Munnya sama-sama haur, paring bedudua. Kada tadapat laki bini. Jangankan lawan sepupu, lawan bini kada tekumpul. Jangankan lawan sepupu, lawan anak kada ingat lagi kelas berapa sekolah. Saking putusnya silaturrahim. Hebat dunia. Hebat. Sangat hebat dunia meracuni, membunguli bubuhan kita. Nah, orang-orang yang saking super pip sibuk, wah, pip bebuat, super sibuk, iya nang jangankan menuntut ilmu, sembahyang gin kada lagi. Jangankan lawan kawan, lawan bini, lawan anak gin kada tekumpul lagi. Akhirnya, nang rancak tekumpul lawan rekan kerja. Makannya di warung lawan rekan kerja. Sanayan, Selasa, Arba, Kamis, Jumahat. Lawan bini pang jarang makan teimbai. Timbul asa patuh, asa akrab, timbul beselingkuh. Nih, nih, nih. Hebatnya dunia. Dunia tuh hebatnya memutus dan memisah, yufarriqu bainal mar'i wa zauji. Aturannya makin becanggih, benyaman, bemewah dunia, magin nyaman beibadat. Dahulu ja nyaman beibadat, kenapa sekarang bengalih? Jawabannya, dahulu orang hatinya asal cukup. Sekarang hati telah berubah. Napa nang berubahnya? Asal cukup beganti menjadi handak sugih lebih pada urang. Handak mewah lebih pada urang. Lalu ai lagi dibawai, jawabannya sibuk. Dibawai bekumpulan, haur. Dibawai ke majelis ilmu, masih ada gawian. Selalu kaya itu. Syagalatna amwaluna wa anfusuna. Nah, mudah-mudahan, berarti supaya sejarah lama terulang kembali. Walaupun susah membulikakan sejarah lama, sejarah lama tu susah dibulikakan. Nang rami bekumpulan malam, apalagi dunia sudah tarang, malam sudah balampu, maginnya nyaman bekumpul sama keluarga. Membulikakan nang itu jawabannya hanya satu, tanamkan di hati lawan dunia ni asal cukup. Cukup. Parut kita ni saapa gerang gonolnya sagan dibuat nasi? Gonolnya parut kita ni saapa gerang? Sakawah kah? Kada jua kalo. Iih, handak membuat sakawah kah? Sederum kah banyu dalam parut ni dibuat? Kada jua kalo. Awak kita ini makai baju 100 lambar kah hanyar turun saruan? Kada jua kalo. Paling gancang kita bebaju, imbah baju kaos dalam, gamis, paling jas atau jubah, udah ai. Nang di dalam nang ini cawat, katok, tapih. Nah, ada jua nang kada sing cawatan, katok haja. Nah, ada jua nang kada sing katokan, tapih haja. Takutan humap. Kada papa, memang asal tatukup aurat. Dan sembahyang saat betapih haja tanpa katok, tanpa cawat, mun dari bawah haja malihat aurat kada batal sembahyang. Nya nang batal itu dari atas dan dari samping. Kalau sembahyang di atas tingkat kedua, pian lewat di bawah, urang ni kada sing cawatan. Kan pasti kelihatan. Batal lah sembahyangnya? Kada, karena min aspal, melihatnya dari bawah. Fikih. Ayo. Asal cukup. Nah, lantaran sudah tuntutan dunia nang kita giring, handak tasugih pada urang, handak temewah pada urang, bacari sampai jam 12 malam hanyar bulik. Kena pulang guring satumat aja. Baluman lagi subuh besiap pulang turun. Ya nang ta, nang abah nih sebelum subuh turun begawi, bulik tengah malam. Anak ni kada pinandu lawan kuitan kayapa? Ya, saking dunia. Sampai manakala datang tasungsung sore nih. Jadi jar nang anak, "Mama, ada urang baelang." Han. Padahal abahnya. Nah, oleh karena itu, kita yang pandai-pandai mencukup-cukupakan. Dunia ni datang, jangan diulah masalah. Jangan. Malah dunia ini datang menjawab masalah. Bahari ja urang nyaman beibadatan. Terus sekarang kenapa jadi ngalih beibadat? Rumah sing gonolan sudah, mobil malima buah, banyak duit sudah. Tapi kenapa kada sawat beibadah? Karena jawabannya, inya handak tasugih pada urang. Inya handak tamewah pada urang. Dan nang handak tasugih pada urang dan handak tamewah pada urang kada pernah berhasil dalam hidupnya. Kenapa? Karena ada nang tasugih pada inya, cari pulang duit. Banyak pulang duitnya, parasanya sudah di kampung inya menang, inya nang tasugih pada urang. Sakalinya ke sebelah kampung ada pulang nang banyak duitnya pada inya, cari pulang duit. Akhirnya bacari tarus. Dan kada pernah dia terpuaskan dengan kemenangan. Tidak pernah. Bisi paling mewah harta sudah, sekalinya ada lagi nang harat pada sorang. Dan zaman pulang wahini paling gancang sebulan merek beganti pulang nih. Setengah tahun jua merek begantian sudah. Sasah pulang. Buang nang hanyar, ganti nang lebih hanyar. Kada lawas setengah tahun datang pulang merek hanyar, baganti pulang. Kapan kita menang untuk mewah? Babila handak menang, kalah tarus. Sibuknya iya. Kita nang menyudahi. Sekarang logika aja nah, 100.000 untuk seikung urang cukup kada makan? Asa cukup aja kalo lah. 100.000 sehari. Ya kah? Seberapa aja duit bertambah, tetap 100.000. Nah, itu ngarannya pandai memprogram kehidupan. Kaitu pang sudah. Jangan tetipu lawan duit nang banyak. Lalu pang bah duit bebanyak, lalu ai lagi bebanyak jua makannya. Kena wayah kadada duit lalu teungut. Nah, ini program datar aja. Jaka 50.000 tahan aja, 50.000 tu pang sampai ka mati. Biar aja duit tu benaik, benaik, benaik sampai 750 triliun. Kada apa-apa, labihannya ini, nini nang dibagi-bagi. Kalau kita sagan pribadi kita, kita beli harta yang banyak, kita beli barang yang mewah, kita pakai, kita gunaakan, itu sagan waris. Itu sagan waris. Bila kita mati, banda mewah nang di rumah kita tu bebagian sudah waris. Satu. Nang kadua, mun sagan pribadi, nang kita makan, kita minum, mulai dari mahal makanannya, mahal minumannya, hasil nang kita makan tadi, maaf, hujungnya jadi tahi. Itu aja. Kada lebih. Jadi mun sagan pribadi, satu, entah ka waris atau jadi tahi. Nang sagan pribadi nih. Nah, amunnya bujur mementingkan pribadi, baik nang pribadi bujur, yaitu sagan akhirat kana kita. Nang sisanya nini nah, makan tetap 100.000 misalnya, ini makan, belum listrik, belum ledeng lah. Kita ini bicara makan. Nah, datar, datar aja. Urang kayapa kah, kayapa kah, liatakannya. Kada apa jua, makan tu nang penting kanyang, kada perlu mewahnya. Kalau pang makan harus daging onta, kambing, kada, kapala sapat, pirik sawa wadahan pipirikan nitu ni kam, buati perawit lilima bigi. Hah, terima beres. Buat diburubui di atas nasi. Hah, biar nang kada bakuah, makan sawat tiga piring kanyang ai. Kawa am sudah takbir, kawa am bajikir, kawa am baibadat, apa ngalihnya? Cuma handak jua larang. Ai silahkan mun ada duitnya. Tapi mun kadada, baik sorang datar aja, datar sampai ka mati. Kita nang maatur dunia, bukan dunia nang maatur kita. Kita nang jadi bos, bukan dunia nang jadi bos. Hah? Nah ini, lalu gara-gara handak tasugih pada urang, handak tamewah pada urang, pas ai pagat bajalan menuju ibadah, kada kawa, kada kawa. Kada kawa. Sembahyang gin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karena apa? Sibuk. Kada sawat. Bajikir gin, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, ya Allah, Firdaus," gitu aja langsung. Mana wirid, dada. Jauh lalu mangaji Quran, jauh lalu bewirid, jauh lalu bejikir. Kenapa? Ya karena sibuk. Kenapa jadi sibuk? Handak tasugih pada urang, handak tamewah pada urang, handak tabagus pada urang, handak tacanggih pada urang. Itu dunia sabarataan lah. Amun cukup aja nang dicari, selesai sudah. Sudah, sudah. Cukup, nya cukup tu kada banyak. Munnya tasugih, nah ya nang kasing dapatan. Mun tamewah, ya nang kada sing dapatan. Nah, jadi ini generasi-generasi muda. Kita tanamkan di dalam hati kita, hidup di dunia ini handak cukup, bukan handak mewah. Nah, sakitnya pulang tuntutan dunia. Kita rumah sederhana, lalu dibangun di kampung kita rumah mewah. Uma, ujar nang bubuhan pembangunan, ini merusak apa? Keindahan. Rumah kita ni bagus aja pang, ulin. Cuma nang ngaran ulin bahari dibangun permanen di sini beton mewah. Oh, sekalinya kita timbul dipadahakan kolot. Padahal kuat, gempa bumi itu di Arab kita kada kena. Tapi nang ngaran merusak pemandangan, dihancur rumah kita, ganti nang lebih mewah lagi. Tuntutan dunia membuat kita kalang kabut bepikir. Ditambah lagi penilaian, wah, ini kada bagus sebuah rumah nih, kalau nang ini, nang ini, nang ini, nang ini nang kada bagus. Kada bagusnya di mana nih, rumah urang halal, bangunannya halal, han pulang nih. Nah, mudah-mudahan. Dahan ni nang anum-anuman nih. Nang penting ba-HP. Sudah ai. Napa gerang? Handak HP mewah. Kada bisa jua tuh menggunakan. SMS kada bisa, memicik kada bisa. Baik nang bisa aja, nang sedang aja. Ikam semewah-mewah HP, pulsa tetap seitu jua. Lubang belain. Aku ja wahini jarang mingkuti HP. Kenapa? Urang banyak betakun lewat SMS, menjawab SMS tu dahanu banyak luput kan wai. Mun bapander kaini nyaman nah, mun ba-SMS tu ngalih manyusun kata tu, aku kada tapi bisa, tulisanku kada bagus. Kada nyamannya manyusun konsep ikam, mun bapander kaini nyaman nah, baduaan, batigaan, baampat bapander, mun manyusun tulisan ngalih. Salah paham kah kena urang, tatinggal kah picikannya, hana mamicik ti, tapicik ti, timbul lain artinya. Nah, timbul urang bingung pahamannya. Baik kada usah kujawab ja, jadi bila urang batakun lewat SMS aku kada tapi manjawabi, kenapa gerang? Koler ai. Sagan apa baguna HP jar? Ada sagan, ada nang asal cukup aja aku ba-HP itu. Kada perlu nang pina anu-anu ah. Aku mulai HP murah sampai HP larang ku bisi, tapi kada kupakai. Mudahan, mudahan lah. Nang anuman, terutama kita-kita anak-anak muda, generasi muda, jangan mangalihakan kuitan gara-gara dunia. Kasihan kuitan maungut di bawah pohon jambu. Mikirakan tagihan ikam nang pina kalewat batas. Sian sidin nah, sidin, kapala sidin sakit, hati sidin pina kacau, galau. Nang itu lalu umpat ai jua babalasungkawa. Eh, bujuran. Sian jua, pina talipat tiga kasian. Umpat jua bapikir, model kaya nang model kaya ahli pikir banar. Kan sian abah, abah bahuma latat belakang sidin, betagih HP Black Baras. Nang paling larang harganya berapa? 12 juta. Ya Allah, jar nang abah, 12 juta nak. Kada hakun sekolah lun bah ai mun kada HP 12 juta. Ya Rasulullah, ujar nang kuitan, di mana dapat 12 juta? Banih nang kita katam nang ini nah dijual paling gancang 5 juta sagan kita hidup. Ikam handak batagih 12 juta, kamana aku mancariakan? Pokoknya cariakan, bila kada dapat ulun cucul rumah. Ini kemasukan dunia sudah. Nah, oleh karena itu lagi halus sudah dididik anak ini jangan tamakan virus dunia. Seadanya, secukupnya, dan cukup itu kada perlu banyak. Cukup tu kada perlu banyak. Bujuran. Apalagi pulang nomor dua, setelah cukup, sehat. Nomor satunya halal, nomor dua cukup, nomor tiga sehat. Ya dah, kada perlu mewah. Makanan mewah, ujungnya garing. Mbah, arwana nang dimakan setiap hari. Mewah kalo. Seminggu mah makan arwana, naik kolesterol. Bapikiran cariakan duitnya. Darah tinggi, cariakan duit kada dapat. Nah, mudah-mudahan kita generasi muda jangan ada masalah di kehidupan dunia. Maksudnya, bilanya kita dibari sugih, alhamdulillah. Bila dibari miskin, husnudzon. Asal Allah ridho aja lawan kita, biaram hidup kada kaya urang, asal Allah ridho kada papa. Daripada sugih, mewah, banyak penyugihnya di kampung, tapi Tuhan kada ridho, indah. Nang penting itu hidup asal diridhai Allah. Jadi kada bisi masalah hidup, adalah bisi masalah. Sugih kada papa, miskin kada papa, kadada masalah sudah. Nah, gara-gara mewah dan sugih ini, gara-gara canggih dan hebat inilah yang membuat kita hidup dapat masalah. Mudahan, mudahan jadi nyaman beribadat. Maka di dalam Minhajul Abidin, orang yang hatinya kada beisi masalah dalam keduniaan, dua rakaat dari orang ini lebih afdal daripada dunia dan isinya. Sembahyangnya tu nilainya lain daripada orang nang bisi masalah, takutan miskin, takutan kada beri, takutan tu kan masalah kalo tah, masalah kalo. Waktu sugih sudah takutan miskin, apalagi miskinnya datang, maginnya ai siup lalu. Berarti hatinya ni bisi masalah. Lantaran bisi masalah, Allahu Akbar, kada khusyuk sembahyangnya. Urang bisi masalah, urang bisi takutan, kadada khusyuknya. Kenapa jadi kada khusyuk? Ada takutan, ada masalah. Kalau kada bisi masalah, kada bisi takutan, insya Allah, Allahu Akbar, nyaman banar tu pang sembahyang. Orang kada bisi masalah. Nah, itu tadi kenapa dunia itu musuh bagi Allah. Karena urang gara-gara handak tasugih pada nang lain, gara-gara handak temewah pada nang lain, lalu kada sawat lagi baibadat, kada sawat lagi memaraki Allah. Jangan memaraki Allah, memaraki anak aja kada sawat lagi. Sibuk. Adapun makna setru ia bagi aulia Allah, maka bahwasanya ia beperhiasan bagi mereka itu dengan perhiasannya. No, datang kemewahan, datang kecanggihan, datang kesugihan, dan handak meratakan ia akan mereka itu dengan keelokannya, dengan kebaikannya, hingga menelan mereka itu akan pahit sobat. Gara-gara dunia bemewah, gara-gara dunia becanggih, gara-gara dunia betambah sugih, para wali baarit. Nah, maarit nitu sabar. Sabar itu pahit. Semalam-semalam kadada bepikir maarit ke mall. Nya mallnya dada. Kadada bab maarit ke mall tu kadada. Semalam-semalam handak ba-HP larang, kadada. Kanapa? HP larangnya kadada jua. Imbah cungulan nang mewah-mewah, imbah cungulan nang canggih-canggih, nafsu ni kan menelepon, "Hei, ada barang baru." Nah, orang wali sadar ni kalonya kupingkuti ini kada tuntung, kena ada pulang nang tecanggih. Sadar bubuhannya. Kena ada pulang nang tecanggih, baik kuarit ja bubuhannya. Nah, maarit itu kan beban. Tapi mereka senang maarit. Kenapa? Karena sesungguhnya dengan itu mereka menjadi lebih dewasa. Jaka kadada tampaan itu kada tahu dewasa kada. Nda tahan aja jar, nda tahan aja, baluman. Coba cungulakan dulu, bujuran tahan. Nah, itu ngarannya lulus. Lulus. Jadi datangnya kecanggihan dunia, datangnya kemewahan dunia bagi aulia adalah ingin membuktikan diri mereka, apa handak mewah, ada apa handak sugih, apa handak cukup, apa handak syukur. Santai aja. Nah, terus guru jar, urang-urang nang mengikuti mewah dunia tu salah lah? Kada, asal jangan takutan miskin. Ayu ja. Asal jangan takutan fakir. Siapa yang nyalahkan? Cuma biasanya bila akrab lawan nyaman, akrab lawan mewah, akrab lawan sugih, takutan miskin. Ini nang tasalahnya. Sayyidina Abu Bakar orang sugih, tapi kada takutan miskin, habis malah harta dibagiakan. Kada takutan miskin. Sayyidina Umar orang pemurah, Abdurrahman bin Auf orang pemurah. Para aulia Allah, terutama dzurriatnya Rasulullah, asbaha ghaniyan wa amsa faqiran. Mereka pagi hari dapat rezeki nang banyak, sebelum tidur harta sudah habis dibagi. Kada takutan kada baduit tu nah. Ada kita biasanya nih tapatuh. Nah, tapatuh. Tahulah tapatuh? Tapatuh bamobil mewah, batosa supan. Kan loco lah. Salah apa batosa tu ya? Atau baojek, gengsi nda baojek ja. Kenapa? Patuh bamobil mewah. Nah, nang salah tu gengsi baojek tu nah. Amun mobil mewah baojek kada papa. Oh, berarti kan dunia kada meracuni pikirannya, dunia kada merusak hatinya, berarti inya kada bisi masalah jua. Mau mewah kek mobil, mau kada kek, santai aja. Ini mah sudah mewah, timbul nang kada mewah kada mau lagi. Nah, ini ngarannya bahaya. Sigat mubalaghah, batasydid, bahaya. Nah, patuh makanan no Kentucky ja tarus, surungi sapat, asalnya sapat tu makanan anu utamanya di kampung. Pokoknya bilanya no, oh, cari kepala sapat, tutuk, tumbuk, makan. Pang sudah beduit, makan kanu nih Kentucky, Kentucky. Kepala sapat disurung, lain level unda lagi ja. Wah, ini nang bebahaya. Ini nang salah. Amunnya bemewah-mewah, jangan disalahakan dulu. Cuma biasanya hati-hati, takutnya diistidraj, takutnya kena sihir dun. Nah, oleh karena itu jar ulun tadi, andak diri di tangah-tangah haja, nang santai aja, jadi kada takutan tacabur. Nyala, nang santai aja tah. Santai. Jelas kah? Kasian para wali, kasian para ulama, orang soleh. Ada bab ma'arit, asalnya kada ada bab ma'arit, kasian. Madunianya dada jua cungul, sakalinya mancungul. Jakanya di kampung tu lah ni, maaf, maaf banar ni, contoh haja pang. Lalakian ni kada papa ai dulu, santai ja di kampung tu, ja bubuhan palir wara. Lalakian aja. Cungul bebinian dua ikung. Ini nang maulah daur kampung. Seberataan maarit lawan nang di dalam selawar. Gara-gara ada aluh-aluh. Nah, jaka kadada bebinian, santai aja. Ya kalo? Misal, nah ini misal. Artinya jaka kadada dunia nang mewah, santai ai. Mulai bahari tu santai aja, kada belampu santai, paling gancang lilin. Lilin paling minimal sudah. Ya nang bila pajah lilin tu mahancap bini maambil korek, sakalinya maambil ampun laki. Karena dicucul bini sudah, oh jar nang laki ampunku. Dikira bini kapala lilin, sama. Jadi jar nang laki, lilin tu bungul ai batali, ampunku kada. Jur jua. Nah, mirip lilin lawan kapala ampun laki. Nah, santai aja bahari tu. Dudukan di muka rumah bapajah lampu, tapih di sini aja. Rokok lawan obat nyamuk. Kopi. Bapanderan gin kada melihat muha. Santai aja, kada ada masalah. TV pamulaan hadir di kampung, diandak di satu wadah. Dudukan, paling gancang siaran berita dalam berita. Jam 11 aja lampu bulikan. Tu gin bamasin. Han dunia ikam. Nah, jelas kah? Mudahan kita aja nang menyudahi dunia ni. Mun handak tasugih pada urang, kita kalah. Mun handak tamewah pada urang, kita kalah. Karena kecanggihan dunia semakin hari semakin bertambah. Kada kasasahan kita, peluru habis, mati iya. Peluru habis, mati iya. Nah, jadi turuti wali-wali aja sudah, baarit. Nah, santai aja, kada apa-apa. Nyaman nang santai kaya ini nah, santai. Santai aja. Yakni mereka akhirnya menyandang kesusahan, sobar. pada memutuskan mamagat akan dia dunia dan menjauhi akan dia. Bukan para aulia itu orang yang kada tahan, nang tahan aja bapikir mengikuti mewah, nang tahan aja bapikir mengikuti anu sugih nang labih, kita nang kada tahan ni bakoyo. Tacalobok pintarai, tacalobok. Dan makna satru bagi satru Allah, urang kafir gin dimusuhinya dunia. Maka karena ia memasukkan bagi mereka itu di dalam segala kejahatan dengan tipunya dan perdayanya, dan memegang ia bagi mereka itu dengan jaringnya, hingga percaya mereka itu dengan dia. Nah, orang kafir pulang kasihan nang, jangan orang kafir, orang Islam aja gin nang bungul maanggap sudah dunia segala-galanya. Oh, ada duit abang disayang, tak ada duit abang ditendang. Duit tu pang sudah. Sampai ada nang baucap, bila kada baduit hidup kada nyaman. Oh, sampai bapangaruh pulang, melebar pangaruhnya, kada wani menyekolahkan anak ke pesantren. Kenapa? Takutan kada makan. Oh, pangaruhnya ikam besebar terus nih, gara-gara duit aja. Jangan orang kafir, orang Islam gin kaya itu jua. Sampai sibuk aja tarus, sibuk aja tarus bacari duit. Maka menipu ia dunia akan mereka itu pada saat bersangatan berkehendak mereka itu kepadanya. Nah, kena saat inya handak banar lawan dunia, pas kada kawa lagi mendapatakan, kadalah tersiksa. Hati handak sudah, tapi kada kawa menjangkau, dunianya bukah. Yaitu pada ketika ajal datang menjemput. Yakni bila kaitu sangat kasih sudah mereka itu kepada dunia, membawa ia kasih kepada dunia tadi kepada celaka mereka itu sebenarnya, dan akhirnya memasukakan ia dunia akan mereka itu ke dalam api neraka. Na'udzubillahi minha. Jadi dunia ni kada kawa dikawani, hati-hati bekawan nyamannya dunia, sugihnya dunia, mewahnya dunia, hati-hati itu aja. Hanya orang-orang yang bisa selamat, kada berataan nang selamat. Hati-hati aja mun salah kada, cuma hati-hati. Allah. Patuh bakandaraan, ampih sudah basapeda. Bahari di hulu sungai itu bila turun basapeda, bajurut. Nah, lalakian babinian ke sekolahan nih. Sepeda nang mulai Phoenix, MMX, napa? Wahini pinanya nang bubuhan nang sekolahan tuh bakandaraan sudah. Ayo. Maka wani maancam lawan kuitan, "Bah, pian bila kada nukarakan kendaraan, ulun kada sekolah." Wah, ayo pulang. Hebatnya dunia merayu. Bahari bajalan aja sekolah, paling gancang basapeda, mbah tu pulang, naik pulang bakandaraan. Kada menutup kemungkinan nantinya suatu saat sudah SMP harus bamobil. Kasihan. Kasihan. Mencari mobilnya tu ja berapa? Dunia membuka jalan pulang kredit pulang. Dapat ai akhirnya dunia. Nah, lebih dari itu masalah berkembang. Ada orang kada kawa nukar mobil, tapi inya pintar, sekolah di situ, bejalan aja kasihan, kada diherani oleh kekawanannya. Kenapa? Turun sekolah kada bemobil. Ayo, kayapa inya? Handak bakawan kada diherani urang, kada bakawan tiap sekolah di situ. Inilah dunia, yufarriqu bainal mar'i wa zawjih. Sanggup memisah orang yang harusnya bakawan timbul terpisah. Gara-gara kenyamanan dunia, kemewahan dunia, kecanggihan dunia. Jelas? Paham? Nah, bagus ai sekolahan ni bapikir, jangan menampilkan mewah, takutnya kena nang kada kawa nukar mewah minder. Iih, timbulnya kada mau sekolah gara-gara disambati. Maka nang utama tu dunia pendidikan, bukan dunia kemewahan. Yang penting anak tu sekolah dan pintar, bukan menampilakan kemewahan. Mun menampilakan kemewahan aja inya turun sekolah, gelang jam larang, mobil larang, inya nang menyupir pulang, gurunya ja besepeda unta. Inya sudah bamobil mewah, diserempetnya pulang guru. Mun menampilkan kemewahan aja kada fokus ke dunia pendidikan, lalu kada ada nang pintarnya. Apalagi pulang mun sudah mewah itu biasanya duit di tangan sudah, kada tapi bepikir lagi bacari ilmu nih. Kenapa kada tapi bepikir? Inya ada aja duit. Arayan urang nang anak petani kadang-kadang cangkal sekolah. Kenapa? Inya bepikir inya harus inya dapatkan sebuah anu nilai tinggi. Karena apa? Inya perlu lawan ilmu. Untuk apa? Paling kada begawi. Abah sudah, abah miskin inya, inya barang lagi jangan. Nang dahanu nang cangkal sekolah nang bebuhan nini, nang sudah banyak bisi duit kada cangkal lagi sekolah. Malah inya kawa pang, mbah tapalnya naik kelas. Naik tapi bungul. Iya. Nah, ini mudah-mudahan, mudahan kita begamat memahami dunia ni. Mun menyasah kada kasasahan, kada kabatisan, kada ada batisnya kita. Nang santai aja, nang kaya ini gin, nang sudah nang normal aja, batapih, bagamis, bebulang, jakannya nang anu, besurban, sudah santai ya. Gelang jam nang seadanya aja tuh, nang asal hidup. Ini kada mewah tapi dikuncang-kuncang mati. Ya apa? Kada ada guna jua. Iya kalo. Nah, asal ada aja tuh. Mudahan, mudahan. Lah, mudahan. Nang dipikirakan ini kita, nang penting tuh lagi generasi muda. Kawalah mereka itu sanggup untuk hidup di dunia ini cukup, lalu bebas ai begawinya, cukup sudah. Handak sembahyang nyaman, handak bejikir nyaman, urang cukup, bebas waktu. Amun balum cukup karena handak tasugih pada urang, handak tamewah pada urang, lantaran balum cukup, sibuk tarus, lalu kada sawat bejikir, lalu kada sawat nuntut ilmu. Ini nang kita pikirakan masa akan datang. Han, dimapa? Sembahyang, sembahyang, nuntut ilmunya kada. Han, luput kalo. Takuni rukun sembahyang berapa? Tujuh, jarnya. Napa-napa mukena, jarnya. Nah. Ayo, tebuat mukena lawan sajadah. Berapa rukun sembahyang? 13. Napa-napa? Kupiah, kacamata. Han, kenapa tebuat kacamata? Sembahyangnya pina pas saja pang, berukuk beitidal, rukunnya kada tahu. Ujar ulama, "Wa man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Siapa baamal tapi kada beilmu, amal nang digawinya kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudahan, mudahan. Yuk, generasi muda nih. Ikam mun handak mewah kada tuntung, amun handak tasugih pada urang kada tuntung, nang penting cukup. Sudah, nah, isi waktu nang banyak ini karena cukup pang sudah nuntut ilmu. Belajar rukun wudu berapa, rukun sembahyang berapa, rukun mandi wajib berapa, rukun mandi wajib ja kada tahu. Rukun mandi wajib berapa? Kada tahu. Tabuat sabun nih, Bapak. Ayo. Padahal amun sudah cukup banyak waktu untuk anu kesibukan-kesibukan akhirat, amunnya rasa kada cukup nih nang maulah waktu yang tabuang nih. Nah, sampai di dalam kitab Nasaihid Diniyah, Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad bilang, kenapa silaturahmi mulai hilang dan putus di muka bumi? Karena manusia telah sibuk mencari dunia. Kenapa jadi mereka sibuk mencari dunia? Karena hati mereka handak tasugih pada orang, temewah pada orang, hingga kadada kesempatan lagi untuk basilaturahmi. Padahal silaturahmi murah rejeki. Padahal silaturahmi memanjangakan umur. Lebih-lebih kita basilaturahmi lawan nang tatuha-tatuha, kita hormati urang nang tatuha pada kita, Allah akan panjangkan umur kita seperti orang yang kita hormati itu. Kan? Kita kada sawat karena apa? Buksi. Nah, iya sibuk. Terus, Al-Babul Khamis fi Ta'atil Batinah, bab yang kelima pada menyatakan segala taat yang batin, yakni ibadat yang di dalam hati. Nah, ini mulai kita memasukakan aplikasi-aplikasi nang bagus ke dalam hati kita, supaya hati kita ini bagus dan barasih. Model mewah jua hati. Nah, amun aplikasi kada bisi, berarti ngarannya keseng aja HP itu, kada bisi napa-napa. Jadi munnya ada aplikasi nang bagus-bagus, berarti hati kita mewah jua ngarannya. Sampai saking mewahnya itu hati kawa melihat alam gaib. Ya kalo, alat canggih belum menemukan lapisan langit ketujuh, hati yang bersih telah melihat karena dibukakan hijab oleh Allah. Rasulullah di zaman belum ada alat canggih, Rasulullah udah tahu bahan langit pertama, langit kedua tuh bahannya apa, langit ketiga tuh bahannya apa. Bukan kasyaf lagi, yaqazatan, ketika Isra dan Mi'raj. Kalau kasyaf urangnya di bumi tapi tambus pandangan ke langit pertama, ke langit kedua, karena hatinya bersih, itu kasyaf. Ini menjajak Rasulullah lawan langit itu. Sampai Nabi menjajak pulang lawan surga. Surga tuh bahannya apa, terbuat dari apa, bentuknya kayak apa. Semua itu beliau dapatkan karena hati yang bersih dekat dengan Allah. Buka Tuhan segala rahasia alam. Nya Tuhan nang ampunnya rahasia alam, buka sidin. Nah, kekasihku Muhammad, langit tu kaini, bumi tu kaini, laut pun Nabi pernah melihat. Kada kegampangan. Nah, lalu berkembang kepada pengikut-pengikut Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, wali-wali yang di bawah. Sayyidina Ali, datang Jibril alaihissalam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Jari-jari Jibril, nda betakun, nyawa ini ujar Nabi pintunya ilmu dan Nabi gudangnya. Nda handak betakun nah sebuah ilmu, di mana Jibril sekarang? Oh. Jadi jar sidin, nah, hadang dulu. Cengang sidin ke atas sampai ke aras melihat. Jibril kadada. Kanan cengang kadada, kiri kadada, belakang kadada. Jadi jar sidin, nyawa pang Jibrilnya. Nah, ayo. Artinya melihat. Cengang ke atas tuh melihat aras. Kita cengang ke atas beherai burung. Jauh lain, lain lalu. Ini hati rigat. Anten tak keberumahan lagi, jadi siaran camuh. Nah, memberasihi hati akan memiliki kecanggihan alat di dalam diri yang lebih canggih dari alat-alat canggih. Bisa mengukur laut dengan hati. Datu Kelampayan ditanya oleh Belanda, "Berapa dalamnya ini laut?" "Seini," jar sidin. Inya kada percaya, ukurnya maka pas. Kan. Canggihnya hati Datu Kelampayan. Kada gagampangan, maka sekejap kilat. Kada nang salang netak, kada, tup langsung. Tuh, nang bekubah di Sungai Jingah, Surgi Mufti. Ya kalo? Sidin besiwara, tiap-tiap banyu ada iwak. Belanda datang, tu pang jarinya di dalam buah nyiur tuh ada banyu, adalah iwak? Ada, jar sidin. Buka, dasar ada, kan canggih kalo. Canggihnya tuh bukan kasyaf aja, maubah iwak ke situ satumat tu nah. Ikam kada gagampangan, adalah pepuyu masuk pohon nyiur. Ayo datang di mana maka gonol. Kawa masuk pepuyu ke situ. Hah? Canggih kada? Datu Amin dihaga Belanda karena menentang Belanda. Habis-habisan sidin menentang Belanda, sangit Belanda. Nah, dibunuhnya. Ngo, carii, carii, habis mencarii di buncu rumah, di berumahan, mana kadada. Sekalinya sidin bersembunyi di pasak paku. Nah, halus saja pasak paku tuh, kawa sidin mengetek berokok. Nah, kada canggih lah. Kada canggih lah. Ayo, tuyul ka sidin jar nah. Kada canggih lah ikam. Ayo. Tuh Habib Basirih, kapal Belanda datang menyerang ke Basirih situ, belewat camuh pina mengganggu lawan kampung, cabut sidin rodanya. Kayapa sidin mencabut? Itulah kecanggihan ngarannya. Apa amalan sidin? Hati barasih. Kalah alat canggih. Sebelum alat canggih hadir, sebelum alat canggih ditemukan, hati yang bersih telah dinyatakan alat yang paling canggih. Paling canggih alat, hati yang bersih. Nah, cuk, dari karena itu barasihi ai hati. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Hati-hati dengan komputer hati. Hati-hati. Karena komputer hati nang bersih bisa menembus alam yang lain. Hati kelihatannya oleh hati. Kejadian yang masa lalu kawa direkam oleh hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bib. Wah, tamu datang pada Habib Saleh Tanggul. Napa habar, jar sidin. Anu, Bib ai, minta amalan sugih. Oh, gampang, jar sidin. Aku bari, cuma duitnya haram, hakun lah ikam? Oh, kada kawa, Bib. Cari nang sugih harus halal. Tuh di kepala ikam tuh apa, jar sidin. Hanyar nembak buntut. Padahal kada bahabar lawan Habib Saleh. Canggihnya alat sidin tuh sampai tahu nang di dalam kupiah tuh apa. Ayo. Ayo. Berarti CCTV-nya harat banar nih, nih. Nah, kok di Daimal nih, tuh apa jar sidin? Apa tuh, tuh apa di sala kupiah? Jar nih. Kadada bahabar, kadada bapadah. Sikung pulang datang minta amalan pas bulan puasa. Jadi jar sidin, makan dulu nyawa. Puasa, Bib. Wah. Orang Islam harus puasa, Bib. Ha, subuh tadi nyawa makan apa, bungul, jar bahasa Banjar nih. Hanyar jam 7 makan mie goreng.